Selamat betemu baru kaban. Sekali tu aram enggau aku nemuai ngagai pasar Lubok Antu. Pasar Lubok Antu. Tu meh gaya pasar lama Lubok Antu ke diatu ba taun 2024. Lubok Antu. Pasal Lubok Antu tu digaga nentu jauh ari tebing ai Sungai Lubok Antu tu empu. Nyadi tu iya ke peda kitai tu waterfront Lubok Antu. Kedai ba ditu pin agi style lama agi kedai kayu. Taja pia orang ke lalu kitu semampai mayuh belama nang ngira ari ni penatai ba iya ke nya ari Sarawak tu empu tauka ari Indon nyin tadi. Mayuh orang ke datai baka aku tu kitu sigi begiga ke keresa lama ti jarang amat dipeda kemaya hari diatu. Udah tembu bebeli ke barang sereta belelak dulu kitai ba ngagai siti palan ke enda tentu jauh ari tu iya nya. Batang ai tu keterubah iya bejalai rembus nuju menua Batang Ai kitu. Sebedau datai ba penggalan Batang Ai tu, kitai deka nama tu nanjak bukit Bingkul Liuk lalu peninggi chukup iya ga kena datai endur kitu. Ba ditu bisi endur orang bejual, bisi ga nya datai nurun ngintai, datai meda rampa menua. Nyadi enti ka meda orang mayuh bejual datai maya pagi hari enam lah mayuh agi orang bejual ba Batang Ai ditu. Pun endo pun bisi digaga ditu endur lelak.